Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav qhia ib co tshuaj los yog hais tias tsob tshuaj no rau sawv daws tau paub thiab tau ua kev kawm mus. Yog hais tias leej twg ho paub lawm no los ho sib cog mloog mus, ho leej twg ho tsis paub no los ho kawm mus tau pab rau koj tsev neeg na. Tsob tshuaj no nws tawg paj ua li lub nyiaj. Yog hais tias nws yeej tsis ua qe qaum nyob rau hauv li, koj tawg li no, nws tawg li no ces nws zeeg li no rau hauv ces nws rov qab tuaj cov tshiab thiab. Thiab nws tawg ua lub nyiaj choj no na, li nej pom no na. Mas tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj zoo heev. Ntawm no kuv yuav qhia ob peb hom tshuaj los yog tias ob peb yam zoo mob rau nej sawv daws tau kawm mus. Yog hais tias leej twg ho tau pom thiab tau saib no los ho mloog, es coj mus pab rau koj tsev neeg na. Hom thib ib no yog cog kom nws zoo nkauj thiab tsis tas li ntawd, koj muaj hmoo mas tsob tshuaj no thiaj tsis tuag, thiab tsis tas li ntawd nws thiaj yuav zoo nkauj tsis ntsws, nws thiaj loj tuaj thiab tawg paj thiab. Yog koj tsis muaj hmoo, koj tsuas lam cog rau hauv vaj hauv tsev xwb, ces nws twb tsis tawg paj, nws twb tsis loj thiab tsob paj nws twb tsis zoo nkauj yom. Dhau li ntawd mus, tsob tshuaj no qhia tau rau koj hais tias koj cuab yim neeg yog muaj kev sib sib cav sib ceg, tsob tshuaj no qhia tau rau koj hais tias koj tsev neeg tsis kaj siab, thiab puav leej qhia tau rau koj hais tias koj cuab yim neeg muaj lus tsis sib haum, ces tsob tshuaj no yeej tsis zoo thiab nws yeej ua tau yam li tus tu siab. Koj ntsia xwb koj yeej paub na, tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zov tsev los yog tsob tshuaj pab ntawm koj tsev neeg, koj yuav tsum muaj kev nyab xeeb haum xeeb los yog hais tias kev khwv nyiaj khwv txiaj nce tes me ntsis mas tsob tshuaj no thiaj yuav zoo thiab thiaj yuav tawg paj thiaj qhia tau rau koj hais tias nws thiaj yuav tawg paj txi txiv yom. Ces dhau li ntawd mus yuav qhia txog hais tias tsob tshuaj no zoo dab tsi ntxiv. Qhov thib ib, yog hais tias koj lub siab los yog hais tias muaj paug daj paug dub, lawv hais tias ntshav, koj lub siab ntawd nws muaj cov ntshav tsis zoo ntawd ces koj muab coj los ua qe nqaij noj, thiab tsis tas li ntawd koj coj los rhaub haus. Yog hais tias koj muaj ntau lawm, ces koj yuav cov tshiab tshiab xwb, koj txhob siv cov qub, nws thiaj yuav pab tau rau koj, nws thiaj muaj cov kua nyob rau hauv thiaj yuav zoo. Xws li koj muab rhaub haus lawm, ces muab cov nplooj ntawd pov tseg, koj mam de dua cov tshiab coj los ua qe haus, ua qe noj. Yog tsis muaj los koj mam siv cov qub ntawd xwb los nws yeej pab tau rau koj ib yam nkaus, tiam sis li ntawd ces cov kua nws kuj tawm tag ib txhia lawm los yog twb tawm tas lawm thaum koj muab rhaub haus li ntawd. Ho dhau li ntawd, yog mob tuag tes tuag taw xws li lawv hais tias mob stroke yom, koj coj los ua qe noj, rhaub ntxuav koj ib ce, thiab tsis tas li ntawd haus txhua txhua hnub lub sij hawm thaum koj nqhis dej, nws yuav pab tau rau koj ib yam nkaus. Ntawm no muaj coob coob leej ntau tus lawv kuj paub lawm, tiam sis tej zaum muaj ib txhia tsis paub, yog li ntawd kuv thiaj thaij li no rau nej tau saib hais tias tsob tshuaj twg yuav pab tau rau koj cuab yim neeg, tsob tshuaj twg nws yuav pab tau rau koj tsev neeg hais tias koj muaj kev nyuaj siab ntxhov siab, koj muaj lus sib cav sib ceg nws qhia tau rau koj. Tsob no na, tsob no yog ib tsob tshuaj zoo heev, lawv hu ua tshuaj muaj hmoo thiab tshuaj kho 12 yam mob. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias lawv hais tias mob npis no yom, mob npis, npis no ces yog lus Nplog, ces yog koj lub tsib mob tsib na, tso zis daj, koj lub tsib mob, ces koj muab qhov no coj los ua qe noj los yog hais tias rhaub haus los yog hais tias rhaub da los yog hais tias no koj muab ua dej haus txhua txhua lub sij hawm es koj txhob haus cov dej regular ntawd, koj muab cov no rhaub haus nws yuav pab tau rau koj. Xws li ob yam mob loj loj hais tias mob stroke thiab mob siab los mob tsib na, mob npis mob tsib ntawd na, ces nws pab tau rau koj. Nws yeej tsis lam 100 percent hais tias yuav zoo, tiam sis yog koj ntxim ces nws yeej zoo, vim rau qhov tias twb kho tau ntau leej ntau tus los lawm. Yog li ntawd hauv kuv lub tsev no kuv thiaj tuaj yeem cog tau rau peb tsob no, ces kuv muab hu ua ib tsob na, ces tseem tshuav ob tsob nyob rau sab tom lub qhov rooj tod. Kuv mam coj nej mus saib ib yam nkaus li thiab. Mas tsob tshuaj no feem ntau, txawm koj yuav tu thiab tsis tu los yog koj tsis muaj hmoo, nws yeej tsis loj hlob thiab nws yeej tsis tawg paj rau koj. Tsob tshuaj no nws yeej tsis zoo zoo nkauj es ntshiab si thiab nplooj khoo nkoos li no rau koj. Kuv qhia li no rau nej sawv daws tau saib xwb thiab tau ua kev kawm mus. Leej twg ho hais tias tig pob ntseg mloog no los ho mloog, leej twg ho tsis mloog no los yeej tsis ua li cas na. Tshuav ib qho ntxiv, tsob tshuaj no yog koj tua qaib noj, koj coj los de ib daim nplooj los yog ib yam nplooj li no coj mus rau cov kua ntawd, nws kuj tseem qab laj siab thiab qab hauv si tshaj. Nws kuj protect rau txoj kev hais tias mob koj lub tsib, los yog mob stroke, los yog hais tias koj lub plawv ntawd muaj cov roj daj daj thiab cov roj tsis zoo los nws kuj ntxuav tau tib si. Nws kuj muaj ntau ntau yam nyob rau hauv. Kuv qhia me ntsis no rau nej tau saib xwb. Dhau qhov no mus kuv yuav coj nej mus saib ob tsob nyob rau sab tom lub qhov rooj tod. Tsob thib ob yog tsob no na. Koj yuav tsum muaj hmoo cog mas nws thiaj loj thiab thiaj zoo nkauj. Txawm nws loj lawm los cov nplooj thiaj zoo zoo nkauj zoo li nws nyob tau yam kaj siab lug, nws muaj ntsis tsaus na. Ces dhau qhov no mus yog tsob thib peb. Qhov no yog cov zeeg noob nws tab tom ciaj. Tsaib no tsob loj loj sab tod kuv muab ntov pov tseg lawm ces tshuav cov ntsuag xwb, ces xyoo no kuv ho ua tau ob tsob no ntxiv. Yog li ntawd cov tshuaj no nws kuj yog ib tsob tshuaj zov tsev, tshuaj muaj hmoo, kho tau 12 yam mob li kuv hais nej ntawm dhau los ntawd. Yog leej twg ho nyiam mloog thiab nyiam coj mus cog no los sau ntaub sau ntawv rau kuv tau thiab. Ua tsaug na, txawm hais tias leej twg ho paub lawm los sib cog qhia mus, leej twg tsis paub no los sib cog ua kev kawm mus. Tsis tas li ntawd xwb, tsob tshuaj nplooj qab liab liab no los kuj yog ib tsob tshuaj zoo kawg nkaus thiab. Koj yuav tsum muaj hmoo cog mas cov tshuaj no thiaj zoo nkauj, tsis yog hais tias leej twg xav cog ces cia li cog, los yog hais tias coj los txawb hauv vaj hauv tsev ces nws cia li ciaj los yog cia li zoo nkauj li no. Qhov thib ib koj yuav tsum muaj hmoo, qhov thib ob koj yuav tsum txawj tu thiab. Nej cov tshuaj no yog ib cov tshuaj zoo heev. Yog nej pom li no xwb nej yeej paub hais tias cov tshuaj zoo lawm. Yog li ntawd kuv thaij ib qho no rau nej tau saib, yog leej twg hais tias xav tau thiab no los sau ntaub sau ntawv rau kuv tau na.